بسم الله الرحمن الرحيم. طوبى لشهداء سوريا، طوبى لشهداء الحرية والكرامة. على مدار 5 أعوام من حرب قذرة استخدمت فيها القذائف والدبابات والطائرات وحتى البراميل المتفجرة لإسكات هتافات الحرية والكرامة ولم تتمكن. 5 أعوام مضت على ثورة شعب ذنبه الوحيد أنه نادى للحرية ولسوريا وللحرية حتى كان الرد من النظام وأعوانه بشتى الوسائل التي وصلت لدرجة حرب التجويع والتركيع. 5 أعوام على ثورة كشفت المستور واتضحت فيها المؤامرة، فمن تشدق بدعمه للشعب السوري ورفضه لأي تدخل خارجي ورفضه للفيتو في مجلس الأمن الدولي ليس من أجل الشعب السوري، بل كان لحماية نظام أبى إلا أن يواجه شعبه بالرصاص والخبز. ومنذ أن كان الدعم الروسي غير مباشر، ها هو يساند النظام إلى جانب التنظيمات الطائفية الأخرى في حرب مباشرة على الشعب السوري الأعزل، لتقصف بدم بارد مقدرات وخيرات هذا الشعب. فكانت المدارس والمخابز والأسواق هدفاً لطائرات بوتين تحت الكذبة الكبرى محاربة الإرهاب. نجتمع اليوم لنشجب وندين وبأشد العبارات الإدانة والاستهجان للعدوان الروسي السافر على المدن والقرى السورية، ونطالب المجتمع الدولي بتحمل مسؤولياته الأخلاقية جراء العدوان الممنهج ضد الشعب السوري. نعم، نجتمع اليوم لنقول للعدوان الروسي لا لسياسة التجويع والحصار ضد المدن والقرى السورية التي أضحت اليوم كلها مضايا. عاشت سوريا حرة أبياء، وطوبى لشهداء سوريا شهداء الحرية والكرامة. نحن مجلس مخاتير منظمة منبر الشام نمثل الشعب العربي السوري في أحياء غازي عنتاب وضواحيها، وشكرا لكم. بسم الله الرحمن الرحيم. Мы, сирийцы, представители народа из Сирии, приехали из других городов, но мы бываем в Турции, в городе Газиантепе. Мы народы из Сирии, просто хотели свободу, эту свободу, которую каждый человек хочет выбрать свой президент, и он из никого ни его, ни это, ни говорит ему этого выбирать или того выбирать. Он свободный человек, потому что есть. Россияне сказали, мы хотели приехать в Сирию, чтобы воевать терроризма и террористы. Но мы видели, что они сами начали бомбировать детей и наших женщин, и с этими оружиями, которые неравномерно убивают детей наших, детей и женщин. Это просто нечеловечество. Это просто против людей, которые ничего не имеют из оружия. Они сказали все время, мы приехали в Сирию убивать террористы и воевать террористы. Это неправда, россияне. Это неправда. Вы убиваете наши детей, наши женщины, наши народы. Это просто не человечество. Мы хотим свободу. Мы хотим свободу. Мы хотим свободу. Мы и наши друзья, которые бывают здесь, мы от души осуждаем агрессию России на наших детей в разных городах. Это просто не человечество. Мы обсуждаем вас сильно. Спасибо, наши друзья, которые со мной задержали эту собрание. Мы собрались, чтобы вы не убивали наших детей. Вчера даже они хотели сдавать экзамены на своей школе. Вы, россияне, всех убивали. Детей и женщины. Просто это вам стыдно. Стыдно, говорим, это вам стыдно. Господин Путин, это тебе стыдно просто.
Спасибо.